Si quieres te llevo a ver al mecánico. Eso le dijo el viejito al joven trailero. Bienvenidos a Relatos de Terror. Hola, ¿qué tal? Espero que estén muy bien. Mi nombre es Alex Romero y esto es Relatos de Terror. Antes que nada quiero mandar un saludo a las personas que me siguen y han compartido los videos en Twitter con el hashtag Saludos Alex Romero. Les mando un saludo a María Talva, a Rosario Love, a León Hart y a Socorro Valdés Treviño, esperando que todos estén muy bien. Y a todas las personas con las que a diario convivo en Facebook. De antemano, muchísimas gracias por los comentarios y un saludo muy especial a la familia Quesada Olivares, que cada noche se reúnen para escuchar los relatos. A todos ustedes, un fuerte abrazo. Y comenzamos. Hace varios años, un joven trailero iba manejando por la carretera federal México-Puebla. Recién había salido del municipio de Ixtapaluca y comenzaría un tramo de largas curvas pegadas a un desfiladero. Eran las 2:30 de la mañana y el trailero iba confiado y tranquilo, cuando de repente, antes de alcanzar a llegar a la entrada de una mina de tepetate y piedra, que se encuentra justo antes de entrar a una curva, el tráiler dejó de funcionar. Desesperado y asustado por el lugar donde se detuvo, sacó sus señales y esperó un momento a ver si alguien pasaba, pero nada. No se veía ninguna luz, no se veía ningún vehículo. Revisó el camión y no veía desperfecto alguno. Al ser el mes de septiembre, la noche era fría. A pesar de intentar comunicarse por el radio, nadie le contestó. La mayoría de camioneros preferían irse por la autopista y no se veía señal de ningún vehículo. A lo lejos se veía una luz en un cuartito en el fondo de la mina, muy por debajo de donde se encontraba el camión. El chofer simplemente subió a su camión y se sentó a dormitar detrás del volante. La noche se hacía cada vez más fría y oscura, y el sueño le venció, cuando de repente le tocaron la ventana del tráiler. Él se enderezó y miró por la misma. Apenas se veía una figura. Era un hombre canoso ya entrado en años. Miró su reloj y vio que eran las 4:35 am. Tomó su bat de béisbol y se bajó del vehículo. Saludó. «Buenos días, amigo». A lo que el señor le respondió: «Buenos días». El señor era un sujeto delgado con sombrero y una chamarra de mezclilla. Quizás algún habitante del pueblo que había dejado un poco atrás. Aquel hombre le preguntó qué le había pasado a su camión. «No sé la verdad, solamente se apagó. Tenga cuidado, lo pueden sorprender». El chofer respondió: «Gracias, ya me había dormido. ¿Usted es mecánico?». El hombre se sonrió y respondió: «La verdad no, pero conozco uno que está conmigo aquí en la mina. Si usted gusta lo llevo, yo trabajo ahí de velador. ¿Por qué no me sigue?». El chofer tenía sus dudas, pero pensó que si lo hubiera querido asaltar, ya lo hubiera hecho mientras dormía. Así que se arriesgó y siguió a aquel viejo. La entrada de la mina quedaba enfrente a la curva donde había quedado varado, y a lo lejos
Se veía aquella luz que alumbraba el cuartito del supuesto velador. ¿Ahí está el mecánico? Sí, le contestó aquel viejo. El trailero se preocupó, pero necesitaba el mecánico y siguió detrás del hombre. Al poco rato volvió a preguntar, ¿pero si estará despierto? El hombre se detuvo en seco y permaneció inmóvil. El chofer ya no caminó. El hombre lo invitaba a seguir, pero él ya no se movió. Entonces él notó que el frío arreciaba y dio unos pasos hacia atrás. Y de repente, el viejo, el supuesto velador, empezó a reír de manera macabra y comenzó a correr hacia los árboles. El chofer sintió cómo sus cabellos se erizaban y sin saber qué hacer quedó inmóvil mientras escuchaba a aquel viejo gritarle: «Casi caes conmigo. De no ser por tu pregunta y tu miedo serías mío. Cuídate, que algún día vendré por ti». El chofer reaccionó y notó que estaba a centímetros de un despeñadero. De no haber reaccionado o de haber seguido aquel espectro hubiera caído. Dio la vuelta y a toda prisa corrió y corrió hasta llegar junto a su tráiler. Junto a su camión ya había una patrulla con 2 policías y otro trailero se había detenido. El pobre hombre ni siquiera fue consciente de cuándo se habían parado esos vehículos. Uno de los policías le dijo: «¿Este camión es suyo?». «Claro, el camión me falló y fui a buscar ayuda». Temeroso de que se burlaran de él, no comentó nada del viejo. El otro trailero y los policías solo lo miraban. Le preguntó el otro camionero: «¿Y la consiguió?». «No», respondió nuestro amigo. El trailero le dijo que le ayudaría a revisar el camión, y el oficial que lo había interrogado acerca del vehículo le dijo: «Yo le daré café, apuesto a que necesita uno. Solo un consejo: trata de arrancar el camión, te aseguro que no tiene nada. Son puros engaños del viejito que viste». El pobre trailero no lo podía creer. Todos sabían lo que había pasado. Al girar las llaves, el motor del camión funcionó como si nada. El otro policía le dijo: «Vamos, hombre, solo dilo, te creemos». Él quedó helado y dijo: «No sé de qué me están hablando». El otro trailero le preguntó: «Eres nuevo en la ruta, ¿verdad?». «Sí», respondió nuestro amigo. «Eso explica todo». «¿Ya miraste dónde se paró tu tráiler?». «No». El otro camionero señaló y nuestro amigo enmudeció. Al lado del tráiler, justo al iniciar la curva, había unas cruces dirigidas a diferentes personas. Uno de los policías subió hasta donde podía y señaló con la lámpara una cruz muy vieja y dijo: «Te presento al viejito del camino, pero creo que ya lo conoces». El oficial que le ofreció el café le dijo: «Siéntese y cuéntenos qué te hizo». Él obedeció y contó lo sucedido. Los 2 oficiales y el otro trailero se miraron entre sí y le dijeron: «Hace muchos años, ese hombre a quien te encontraste era el velador de la vieja mina que ves allá abajo. Una noche, vio un camión que venía bajando y se detuvo justo donde tu tráiler falló. El velador subió a ayudarlo. Nunca imaginó que lo estaban asaltando. Los asaltantes mataron al chofer y al viejo velador y los aventaron al desfiladero, casi por donde tú estabas. Tiempo después, se supo que uno de aquellos asaltantes era igual trailero
y que por eso sabía los horarios de las cargas fuertes. Desde entonces, el viejo velador se aparece a los camioneros espantándolos, ya sea aventándose a las ruedas del camión o haciendo que los camiones fallen y ofreciéndoles ayuda. Por eso las cruces que viste. Por eso lo que esta noche te pasó. El joven chofer se quedó callado, pero solamente el recordar el rostro del viejo velador le heló la sangre. Los oficiales le desearon buena suerte, pero él nunca olvidaría al viejito del camino. Bueno, amigos, este es el relato de la noche. Si te gustó, dale like, compártelo y suscríbete al canal. Y si manejas de noche, no te detengas. Quizás alguien te ofrezca ayuda desde el más allá. Mi nombre es Alex Romero y te deseo buenas noches.